Ари аҵаҵындра ааӡарҭаҿы есҽны 500 кьыла аҽаҩра иазыргоит, аха уи макьана, избан акәзар, ирласны иара аҽеизакны аҟалара иалагоит, усҟан аусутә акырынтә еиҳахоит. 10 гектарк зҵазкуа адгьыл аҿы ирызҳауеит 360 нызқь шьаҭа аиҭаҳатә ааган Бырзентәылантәи. Ари анхамҩа ахацыркын шықәсык аԥхьа аҵаҵындразы абна зхы иаан иҟаз ари адгьыл хтын. Ааӡарҭа аусзуҩцәа ражәақәа рыла аӡы хымш рахь знык иаҵарҭәоит, уаҳа арҵәыра ҳәа акгьы арҭаӡом. Мы кроме биологических удобрений больше ничего не вкладываем. Мы сами едим, наши дети, внуки едят. Как можно так это? Поэтому мы только стараемся, чтобы она была, чтобы не портить именно. Мы хотим в Россию везти, и чтобы именно Абхазия, потому что ассоциация Абхазии — это значит чистое. Это, ну, просто я сама в России живу, и я знаю, что если вот мандарины, далеко не ходите, если абхазские, я уже не думаю, это Абхазия, всё, я даже цену никогда не спрашиваю, потому что я знаю, что это чистое, потому что ни ядов, ни химикатов, ничего. Аҵаҵындра арӷазқәа злахҟьо ари ацеллофан аԥшшәы ус баша иалхӡамызт, амра ахьмаҷу атәылақәа рҿы иара аиқәаҵәалоуп излахырҩо, аха ҳара ҳҿы шоуроуп, аиқәаҵәа аԥшшәы амра бзианы иаднакылоит, адац иазычҳаӡом, ибылуеит, убри азоуп изалырхызгьы ашкәакәа. Араҟа есҽны аус руеит 50-ҩык иреиҳаны ауаа, дара напыла иҵырхуеит аҵаҵындра адац иавиаауа аҳаскьын. Вот видите, мы траву рвём, а мы могли бы её, сами знаете, взять, её побрызгать гербицидами, пестицидами, и она бы уничтожила траву. Но мы нет, мы лучше сэкономим, мы деньги теряем, но зато мы знаем, что наша продукция чистая, мы лучше её сорвём, а не побрызгаем. И поэтому у нас, можете из поля, мы даже сами едим с поля, мы не моем, потому что мы знаем, дождик прошёл, он её помыл. Ари аарыхра аҭыԥантәи аџьармыкьақәа рҿы ирҭиуеит, иҳәатәуп уажәы шамахамзар араатәи аҽаҩрада даҽа хкык уаҟа ишуԥымло. Ԥхьаҟа анаплак аԥшәмацәа ргәы иҭоуп амҩа хада, иахьазааигәоу аҭыԥ алхны аҵәахырҭеи ашьҭаҵарҭеи рыҟаҵара. Уи азы иаарласны иааргараны иҟоуп архьшәашәагақәа. Усҟан агәаҳәара змоу зегьы алшара роуеит хәмариала аҵаҵындра хаа аахәаразы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.